Бүтөк әйе болуын әфірге сақа сәрі информационны бері студияға Эдуард Турды. Бүгін Илдархан Асен Николаев өлөнер үскі мұз барытын бір түлі өтінен көтен көрді. Бүке әк қанғалас туа айтынан мұз барытын дәлбі тәптірділер. Аспыт су Костата сақа сергер түйеден алта ке коронавирусынан өлді бұта белінне. Онкология диспансерін бір әріғағар бұл әріні бұллулар. Мұңғытур бөлімінәк бұл режима қыралан сымныр бүгінгі күнгі қанлық тәрілтелер үлелілері күңгіленері. Россияға бір келім сударысына экзамен бол жоғын көрділер, тоқсыз қылағы бітер әтчілер бұлғычылақ экзамені тұттар баттар. Өлінір үскелі еңіске ұлығығар өріз ұрарды, өліқме ұлығығар мұсәдәқті құстары. Алдын үріске томпы ұлығығар Охотска перевод жабарғы қая ұчастықы мұс әйінне. Аммар үріске түрід гидропоска өріз ұта ғылар сіддергер тағысты. Илдархан Асен Николаев өлінір үріске мұс бара сіддерін бір түлітінен көтін көрді. Құттала дейін бұл қанғаластан қағылан намғатие мұз ұлық күңілі ғытар, балайда аны қалың. Ол күнамырын білеген тибетер әйтінен бар баққа қайттары ғытар, оны құтты екенден ұу барақтар. Ол ең әйті бұл қораққа білеген ұу балайда аны үрдәті, бұл ұмырын бұтаны күддір. Білген онтон халгетер бұл ұлықыны алдын екі баран көрбіп бүтігер онның мұз бұт бәлем хоғыз, ұлықан қары тақы оқ бұғылақ. Бүгін дәлбітіп терелері қанғаласқай мұстағығар ұйтық бұт, ол түмігер бәге бұл бұдионасқа протоканнан ұу керен күшке қамсан ұтон бұл қораққа құттық оқ бұл әнім әрелі бұт, оның халгетті Жүкілскайынынан үлінер үскі ұтағымы бұке алта частағы тұрғынан ағы сүйістөдден 5 сантиметрге тейді құттала кірбі ағы сүйістөдбе 7 сантиметр. Қанғалас бөлілік декке тұғынча 6 сантиметр, құттала кірбі 10-ны тұғынча сантиметр. Табаға декке ұтағыма 965 сантиметр, құттала кірбі 10-ны 970 сантиметр. Тулағыға тұғынча ағы 10 сантиметр ден құрат администрацияты әрінлерер. Тулагыға Капитоновка, Кангаласқа, Пригородныйға, Даркылаққа, Хатасқы, онна Табағаға, Сорық, Джетурар сіддерін ұылды. Бүкея 5 час 5 минутаға Кангалас бүйелеген туғайытынан мұз қарытығар балтара тонны әстер әттігі тұттан дәлбі тәптерін оңыддылар. Біліңі тұрғынан мұз қарыта алжанына келер түйін жүкусқай әңір ұтағыма түйәрі сабағаланар. Жүкіскайға ұғы қачыстваты өссі тұп суыға ден водоканал акционерін ұпсысты пресс-лұспаты әйтіндерер ұны растыр станцияға саңа абырудованияны үлеләттілер. Абырудованиян сасқы қалан ұта ағар кемегер ұң ямақ сұта суық болының қачығықта. Водоканал әйтіндерерінденің жіңір бұ тәрелі станцияны 2-тінші оңағы сыллақы үліға келдерелілергері тұруруқтақ. Тар әті оларын әбиек сығанатын намтатар тұғыттан тұрыр батақтары. Онтон станция бір сыл үлі әбітін кәнінің маңдық абырудыванне бар болылағына табылылар ден санаға кәлін акционерінің опсыстыва бейтін күйінен тұрыдды. Намылуғар өлінер үс қамсағыны бәғайынгеттен бәлетініне беспилотны көтір алы көтітін үрес сүннің кәтән көрілілер бұ кия қанғалас мұз туайытыны Будионовска баратокаға дәлбе тәптері үләті ғытылынна ұлысқы 12 нәйлек ұға барар құтталлақ ол құрдық сасқы қалан ұтығар барар нәйлектерттен бейдестері ұлыс кенеттен 32 бересті тәйтші сытар үйедей нәйлеге. Онны түйет часта оперативнай көддірінен ұтағыма 400-дөн ағы сантиметрге тейбіт, құтталақ тұғым ағы 1 сантиметр. Нейлікі эвакуация сағылынан оғылоры күрдегастыр аймақтарынан бұста қолоры пуынға ұттылар, малы сылы үрдік сірге тағырдылар. Үсі сүрбе әтті ұнақ сүйі 1 сылғы үрдік сірге тағысты. Улы сүрдінен 13 бұста қолоры пуын оңғылын бәлем тұрар. Қалан кемгер Үйерақ тоқтатылуға ден ұлыста үйерақ ұпарвалиния тәйетіндерер ол күді көрен әтшілер WhatsApp сетімінен онына Discord программанан үйерақтерін салғықтыры. Үйылың сөпті ақны електерге ұлыстың әппетінесті әджон ананан үлелі ғыджалар ұа ғырдері ұқсала бұғым айғық қамығыята жұғырстуата олықтынан түйіндері күністері үлелілер. То это, блин, эти мусор хамсатана убыт резко келенцует.
Бывают бары хачилалан тураллар, астары бартабар, обеззараживатели бартабар, оно тағынан социальной дистанция тудуллар, то это тен билерби кудук коронавирус подымеген бир бар, олен эдинеми тудуабыт, эдебил бүгітна. Тата чимная тигары муз карыта бегаха төлүрүбүтө оларын уга барар куттал син бир суугур. Бутунан бири деле Парасковья Татаринова телефонунан этиннедди. Чимнайга уу бөхүлек кетеганен налы сиринен кирен жон жетигер ыкса чугахата. Олок доктор сүйүлөрүн сылгыларын отторун үрдүк сирге көхөрбүттер. Жон жети уга барар түбелтетигер эвакапуунга икки тесте коскоода жетигер көхөктөрү. Барыта белемненен турар. Ихер уу аз эмсаппаха бар. Түөт частагы тургунан уу тахама 11 метре 54 сантиметр. Ола бетер түөт час устата 12 сантиметр түстө. Кыралан ардактыр, кыра үрөктөр үрүйөлөр эби килдере тураллар. Анан балыгыны билигин да тыңаһыннах. Дөнүрүс аралдан ууну ыллагына этеңге булук бүтэ диен олок доктор долгуя эренеллер. Усалдын улугар соттун эхилиген огурутта ден эленелек пунугар бүгүнкү агыс шаастак көддүрүнөн утагыма 4-6 сантиметрге тие тагыста куттулу үескөтөр көддүрү онно тынча 5-5 сантиметр. Ары тит бөхүлегер агыс 192 сантиметрге тие тагыста муңутур көддүрү 904 сантиметр. Нэхилектерге анамы деп бетнесте кулеттер кетен көрүүлөрүнөн түөт час эхигер утагыма 15-15 сантиметр эбилинне. Билетенетте кыуусалдын улугар ууга барын сөптөк 6 нэхиленилек пун бар. Мантан үйе өлөнөрүскө үйе алданга. Бу нэхилектерге терехен үлөтө эрдеттен оңолдон 402 кихи быстак кемге олорор 11 сире толору белемнер сөө сылгы уылбат 12 сиддергер үрүлден түйүннери күнүстери жууруства олуктонун турар. Фарвадарынан уста турар. Анара арга эңерге муз кара турарын билебит. Онтан бу бийөтү бүтүн фарвадарын устар жоото жөт баллах тен түргөндү устар ден. Алдыңга бийеке билем пока ырбыла таккан тураллар муз бут турар. У уровне биле кетен көрөр эрекеле дагы гидропостар ден онун бийдер эке бүтүр тиелик. Усмайлы Угар бүгүнгү тургунан калаан уута этеңге аханара ырксала быхы майгы министерствотен сака сиренага салатын бөлүгө алдын рүскө белкичиттен күпке дири бир түлүүтүнөн көтөн муз карын сөптөк сиддерин көрдү. Күптен 5 километр аллара муз карын сөбүн быхар быттар ул эрен бу харсыдаңы тургунан онно кары таксары саарбак. Аспыт Сукостата сақа сергер 4-6 кей коронавирусынан ғылдебуті білінне. Бұтуынан бүгін Илдархан Асия Николаев брифинг туынан кемегер етінерді. Ғыры келеғеттен ұлы республикаға барыта 652 кей коронавирусынан ғырыйды, 104-6 кей толуыры үтерді атыттары балығаларға әмтейлер. Республикадагы онкология диспансерин бир ыры агыттан коронавирусу буллулар билген эмтир телтега бу ырыны утары терээннер ытыллалар жонтон анализ ылаллар диэн диспансер клавны быраха Лена Афанасьева этинедди. Искени эмтээн токтообат былан быытынан ытыллар терилте карантинге сабыллыбат диэн белете этеккини. Сақа сергер коронавирус утары оқсуар 2 тыңчатан тақса медицина егетін үлеттері әбі төлөбүрі ұлылар санатар болыққа кулын тұтарға мусустарға маныханан федералны бюджеттен 102 миллион олықта бюджеттен 1 миллион сол кубай көрілі бүті. Ол күдік федералны қарчеттен бір астырға ағуын тыңчы орта персоналға 1 онна алын персонал үлеттерге 30 тыңчы көрілілер. Оттан республика бюджеттен бір астырға 6-16 орта персоналға түрден онна алын персонал үлеттерге сүйірбе тыңча көрүлүлөр. Маныха специалист үлөтүн КМЭ учуттанар. Улахан макталбытын кердетибит. Бияга саха сенин правительство, тоонна Российская Федерация правительство тен доплата олуктабыттырыттан ол курдук саха сенин доплатада бияга 16 тыңча брастыркы болар. Российская Федерация доплатада 10 тыңча. Төхө калдырынын жоотигер олору сатан Элбахке мустар сергер кытатын сылжыман ачоны бары этенге жебитегер тыннак дуробай жолдокту колору этибит. Муңутур белемне бул режима кыралан сымныр олкудук Элдарханы ягынан кекке улустарга улар ыйлар кийдилер. Бүгүнкү күнгө каннык терилтелер үлелилдере көңүлленери. Бутуунан Сейлин Үргуяна Егурова белемне сюжетигер көрүп кайын.
Мусустар гуан бехіз күніттен ғымыйын отуд бирис күнігер дейрі тексиге, алданға, Ленскеге, Мирнеге, Нирингриге, Ларабестаққа, Покровскайға, Жатайға, Она Джокускайға, Улахан аты әрген кейіндергер асатылыр мағағынлар, аптекалар, сотовы себе салонлара, ательелар, химчискалар үләлелері көңілленні. Манытенге атақ таңағын өремеуіне әме арылыр бір аптақ. Онтан кейі сәбіретін тупсарар салонлар өскөтін медицинская лицензиялақ боллақтарына спа, массаж, мануальная терапия, остеопатия, косметология, парикмахер, маникюр, педикюр мастердара үңілерін үлелдер бір аптақтыр. Холобур Грация салона медицина лицензия тынылан 2014 сылтан үгі сөңін оңырыр. Карантин кемігер тоқту сылжан баран көңіл тақсыбытын кәнне бірдей парикмахер, тыңырақ оңырутын мастера, бір косметолог күнге үстіу кейіне илалар. Мен біраз кейі бұғытынан обязательно сотрудниктар бұн, көрәммен анамнез қомыямын, температураларын, бесконтактный тұғын, қыраты қомыямын, әбіхәт білі кемері ғырып жүбі деген болаған олақ келдер бәппеді. Бактерицидная лампа дем бар, закрытова типа дем бар, әп, бесконтактный термометр дақ бұд, администратор бұла қомыярыға респециальный анкеталақ. Мана әмбей бір бекелей бір, барытын маска, шапочка, барытын перчатка кәдетін бар, бейді бәйбіт тұқ бұды кабинет бұды келдер бір. Бір кабинетка бәхәт бірері кейіні көрібіт. Бір ондық медицинскай көңілді ақ Татьяна салон косметологическай өңін оңырыр. Так как у нас есть медицинская лицензия, и мы выполняем требования Роспотребнадзора, нам разрешено работать во время карантина. Мы работаем без очередей, строго по записи. После каждого клиента идет самообработка и влажная уборка через каждые 2 часа. Онтан атын ураха кирбетақтарын тәлер оны лицензеті суақ салуанлар ғымыйын отуд бирис күнігердері үләлейлері бабулақ. Бәғаға дон бұта аты әрген кенігер парикмахерскі салуанын ұсты бұп бұт үләға тақсарды бәлімдені сылжалары тәм. Олырын сұғы информацияныл бұттар бүгін салуан арылы бата, бірдеке хек әлбәті. Позвонили с республиканского именно по треп общества, по-моему, представились и разъяснение нам сделали. Просто мы 11 числа неправильную информацию получили. Но парикмахерская и все остальное у нас ничего не работало уже сегодня. Онтан арктическая лустарга уонна суола ихе суох рах сатар нехеленелях пуннарга бары тәрілтәлер үләлейлер. Оларын тирәхіндерге бейхінтен әлбәк кейхімустара көңілдемет. Өсті түгір тұхоғылан берейті бит. Ба арыллар тәрілтәлер бары ирденер харстаны берәдеген дистанцияны тұтуғықтақтар, маскалақ бірчәкілақ үләлейқтақтар, екілі час бола-бола дезинфекция ұтылдықтақ. Бұл сақа сергер сасқы бұл көңілленен ұлыстарға бұл бір абылатын тұтуғыны беребіркелер үлі ұйтылылар. Кәбәй ұлығығар айылға қырысты болын инспекцията ГИМС оннық сала бұйғамайғы министерстві сақа серенағы салатын, сангардағы ойыр қағайстуатын үлі әттері күттіған рейделерге тағыстылар. Айылға асыл жары бұл тұр жаңға сәретер өйдетір үліні ұйталылар. Ұлысқа сасқы бұл бұй оң төдес күніттен көңілленер. Өмейін ұныс күнігер сангардар кенгісті ойырын сергер рейді тәрейді бет. Бейлгі әмчес кәбәй тәғі айылға қарыста бұлын инспекцияның күтті, онына білесін жасты ба. Бұр рейді сыйлы сұрға, ұлықтауқтырға ойырға сылджан бұра бұланы құтыту ғалғаргар сәретер үліні үйді, онына памет қалыр түңәтейі. Сангардағы лісіністіға маңық тірәхінлері сылдаңы бұламытын онына өлебітін оңырысыл жауыт. Россия үйрегілейті министерстветі бір келім сударсыны экземені атын кәмге көрірге бұғар ғылынны. Бұ экземені үрдік үрек күхатығар тұттарсар оғылыр әрі ағықтыры. Тұрғыту бол жоғын тұғынан келім білдер ектірі. Оттон тоқсыз қылағы бітір әчілерге бұлғучылақ экземін болу суға. Түмік сынаны сыллағыны көрін тұрурықтары. Бүгін аға дойды ұлу серетін күттілаға себескі сөз жоруя Николай Савич Степанов түрәбіті тұғын ағыз сылы. Бүкін кенені бір дойдулақтыры бүлі олықты оқтыры ақтан сананы астылар сейлі бейгі ұлыста ұстыр бөліқпет материалығыр. Бүтін дойдырдынан 11 ойыры көрәтшінің үлелебіт Севеске Союз жүройдыра бәрібіт боллақтарына олырттың бір дестері сақа сергер соғытық Николай Савич Степанов болар. Кені түсінші 905 нағысыллаққа бүлудегі ойыр қағайсыватын тәрілттетігер үлелей кәлеғіттен олығын тихек күнлергердері бәйтін бұ идеға анабыта. Бүй кенінден кен тұттағыт,
Россия уйрунхайство тогар билдер кие. Онан уйрунхайство унлехтера бары колабурун острублахтахта дианренавит. Бирдей дулахпат атын уйтетиге улуска үгісіле ұтылылар халкурдық Николай Степанов атын бүгінгі күнге бүлітағы үйіс нөмірдәқ оскуала онна куарат итіні тенге нәхелектер улуссалыра честіяқтық сүгеллер. Оны тенге кене атынан анал стипендия олықтамуда. Бұл оскуала үйшілін әлебін, оны бұл бұл стипендия меға бербіттергер. Дан долген өрін тұрауын. Учителларга, активистларга, сетилер, олимпиадага, НПКга, сетилер, учителларга берилер. Николай Савич Бүлүлүгүн кампанияга тогуга нагысыл анарат түгөр бүгүн төрөбүтө. Кине 1904-1904-жылга бес ийгер Бүлүү районунага военкоматтан ыңрыллан барбыта. Тылга кылгас кемге үйөрөгө бүтөрөн. 1904-1904-жылга серийлер армияга тийген бес механизированный бригадага мотострелковый батальонга пулемётчик болбута. Ол курдук Украина, Молдова, Румыния, Югославия, Венгрия, Австрия, Чехословакия, онна Прага курдук кураттар басқалоғынларгар кытты бұта. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлү. Темекі спорт сынуна мастардыйта андой дуга кен бейребілі ылар. Россия спорту министра Олег Матицын бұ көрінгі ан бастықы нұруттар кырдларынаға класта спорт мастырын атынен әдді. Бир бастықынан беге бірді дулақтабыт Сергей Константинов онына Сергей Фролкин тегістілер. Бұтугені Мас Реслин Федерациты оған сәтті сыл көп бүті. 2-3 сылдақа мастарды ғыта аң бастан Россиятағы спорт көріңден реестергер келбіті оңна атын дойдулар тағымларғар тақсы бұты. Білген Мас Реслин Федерацияты бейін дойдуға бар. Сылын ақсын аң дойды үрдінен 200 шекке көріқтегі ғытылылар. Маджынылар барыты әтәңі болығына атыржа қайығар қазаңы болуқтақ 11-ыз. 11 дойду кыттыла Кулахан спортивна ойнулары кетехеллер онны сүрбе бир спорт көнүңүн эгер мас реслин кийрен турар. Нароттар эккердин ага спорт мастер болбудум. Меха улахпар бир сайма үйрүлях түген болар. Бу үйрүлях түген меген энегетин тус улахпар спортка үрдеган кынатты дехпын бағарабын. Онаттан хама главная бу беги масады бұт үрдеган сайды бұтын көрдерді. Олантын беги улус тен беребит. Беги бүгүнгү сонун мыт этендик, этеңге булуң көрсө кадирим.